muka kalong ratcharia songpen hampang song chelang si MOS puthak chirok to mai ka padupon. Edona hemalong siling at plot si heliamu ki kloda. Anjali Hasama Miss Teen Northeast India 2021 fashion kachapati along ki haya phutup kachikup dunlong. Kardom pini karbianong live prime tama birta long penili sami jirbon kilingpi nonarji tha birtang tompen. Dong muka kalong song Krisia song atumpen patirpi ponsi MOS puthak rara tumpen chirok toko mai kangnipon. Lapen la sohut close 2.3 puthak setame khamkhe padupon. Kedam tang phai kuni ni phai phorni dong mukak lamarjan ke paklang abari ma hemalong ASDC APHLC Jakas 24 plus organization CCU HTL KSA KNC tum chingrum petpen monsa malamdon ka chetolong ejha ka close puthak ningkang samsi che paklang rentisi ka che song lapen chirok to mai padupon. Bangso mai long ka chetong duna songja tum kaning jirin tia tengke kedam tan chitini phai clear ni song trok abarim hele ke ora song tumpen sarkar pi lapen state sarkar tumpen ka cheto alam dona long close 2.3 long ke jongpon open for all mate inghoi kep ke kaduka ve phan ke thopi pon dera puthaksi jasemet ningkang samsi dukoklo la so joksi hampanga song pen chenglok penangana song tum aningkang sam ka ve dera jok nonpu anta che song bom rangbomlo Ate bangso close ke karbia tuma phan detle kaheno lapukali bonta lada karbiang longalong kido khaibari mate ST khai phan kaheno hectic a close lopusi ningjerinti alang litum puthot kaning je thwa tengke dak karbiang longalong kido ST pena kapreka khai tuma phan pabang long le pupe sidame dak ST tum akhia dat mate karbiang long autonomous council long nangkapachirai longjia phan tuwar ke thopon ke kroyun e lasila so puthak chesong bomji lapen morni si chunbek jiputa aning che pathepon Central government a policy la pu an lo nang ke ber thip jipu la so pe me sang to bang ke compulsion to ponderne ko puson ko ponderne athe dak dengaw long jitu ke do bang autonomous te nang pipo pulmati se hala suta hampanga song to pen dipulong chingbai lo so prang de nang tum ke komnai ta autonomous te para ke dengdari dak ta pulo la so teng sang to bang nang dun lo aphi ke chewang lap lo chewang lap na phi thek long lo central government tum bang sia policy teng pon lo la tum je plang pe lo ke lupung pangai Polis pen army pen kado we gunpoint pen claim nang po lapon der lo ha disa tok anta club ten delo ate menang ana korte to bandili arju amen ke lithan telo arju lo kosor nang tum cities whether you are satisfied or not satisfied kali bakala mang tum ke tok pen o satisfied kali tena tum ke government pinak lo ko pulo pu la suppose di tum che song nang kok lo pu chok ma pu la ke claim nang kok po pu ta hala administrative line da do kado we ta do ta neli la political long mang si po close 2.3 bang 2.3 bang ke karbiatum pandale dangerous bugali lake ladakh ke do indigenous community tum panda dangerous udamlo pulote lake asami sa tumason akapre ka khai tumason mangta ladakh nang luksan dun pigi lasi laso bang ke non nilitum kado we chepengra ka protest bomta la karbia phandet la pugali la pen ke karbi pen akapre ka tum phan ke lang selet le laso kamalam mang ke claim gali athe lake ili tuma pandeta karbi penceng lok la kopiloma puji inglong aso tum phanan mangke laswa close ke lake suicidal niliga pramanda pulo suicidal lo mane laswa close pan ili tum sungi pigi ili tum ethak chiri ga che eteng lo lage lasi labangke ili tum karbiang longa rat doan sitame thursi ke khangye phaneli tum bori vek nai la pen ke non la so bori bom ninge the bang ke la son lo la so teng pen non unji po bang se ni le tum ninge the ke chok che thedung do pusin ni tum kadok wele tum chilang ra pet asong pen October 6 pen pang chenglo si pang cheng pen tum west karbing long pen patang nam lo la si pininda ke east karbing long dok mo nang pang chenglo la si la song bong pen ko pisi ke chok che ko song si ke chok che pasi ko song si ka protest nang kok bolam thibang ke pinang aju ding lo penang litum kaduk we ratum ta pinang mon thilo kopi homu sila so kachi tok nang kok ba ke wanang kok pen litum ki thanang kok wan bang ke nang litum kaduk ta mun thi po karbing long ta mun thi po bu thek long lo la si da helak langdam elo la si langdam lo la so amut pialam pudam lo ni dak la so ekor bang ke thekdam long bang ke la ke kopi lo pudak jinili la so lang tum media thing open CEM ami thang dream project kachi pak ke fulfill ji ai course ke pinchong lage
Dong mukak pen semsing inti Karbiang Long Live. Deepavali ningarong aje katalonang bong bukajana rong supi ward number hinia long kedo Pradip Dasa Hemer Lopen hili amuimu longlok. Kedam tang phai kuni ni phai player ni Diwali katalona jo moniratum ning cheparong pen milur ke kaila pen bom kapang bob ingreng u aporahut Pradip Dasa Hemalong heliamu imu longlok. Bangso heliamu kunat pen tong nang kang jarlo ne setame Dasa Hem tinasar nu siling nang eplot sing bangso heliamu nang klotang. Lapusona pora hudda sa hema soratum ka pheri ka thirik pen tong se kot police atum aphan birda losi police atum dimakrong an humvidang lapen ahelia muta chepari deng polo police atum pen ke pachinia tengke kumane avi ka vetum si Diwali puja hut asoy ke mechu mc la sosai ke klem tahai lasi kiritarli bomlo pusi pachini po non la solam pen ajok das atum hemisi ke ka phiria sonang do koklo athe kunnat pen tong bangso helia mu na ke terloni Muni da panjong si roklok asam te kopi pone pusi ka phire alam chepaklang pon Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live. Guwahati March Kualong ningkan surihini rain koi resi ningkan bahak kapadupon Miss Teen Northeast India Fashion kachipati along Anjali Hasama ke hayanong emate ke haya putuk chikup dunsi Karbiang Long aparman nongmi kapachithangdu kapathu pendanglok prek chamasonahin ki thurmiari soi jangatum kaprek along rialong chipate dunsi penanganatum Karbiang Long aparman nongmi wandu Lasonak taksi non hejong Guwahati March Kualong Spark pen ke phapon ningkan surhini rain koi resi aningkana baha Miss Teen Northeast India Fashion Show kachipati along Anjali Hasama ke chengsianong e chipalong dunsi Karbiang Long aparman nongmi wan Artanikan cricket hom Anjali Hasama lake manja hidim terona rongasor Ratul Hasama pen phulka teron piatum pi pumvetlo lapen nonamat ke manja Little Flower English School along nerkepang dengsi chari dumbo Bangso usopi ning arlolam ka chepangda ka tengke eprang ke bangji morni si Miss India chepamandun vekji lapen Karbiang Long aphan nongme ke ban vekcha phansi kai keta mangmun heman bom pusi chithanpon News Desk report Karbiang Long Live. Labangso sai ke chengarni Daitor Municipal Board Chairman Jacob Tobia Hemalong pen pangcheng ponsi adun thu level son terang hempen chenglok prekcha mahem tunalong ta padupon bomlo kedam tang phai kuni ni phai player ni pen Daitor United Christian Fellowship atum patirpi ponsi pining ningkan surihini ra inko resia farman Christmas Carol pangcheng pon tanglo pusi UCF akongchun bang Pastor Markson ro pharahin pen birta pangdak pon Labangso sai ke chengarni Daitor Municipal Board Chairman Jacob Tobia Hemalong pen pangcheng ponsi adun thu level son terang hempen chenglok prekcha mahem tunalong ta padupon loputa pachini Labangso sai ke dengalong UCF Maipu Pastor Harsing Singnar Kongchun bang Markson ro phar lapen aria sangho tumta kachirap chitu pidunsi RD pidunrin tisi mesen pen sayang deng padupon bom loputa pachini ponthu Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live. Phuloni USUKA ro ke Japon jia tum lake Meipu Jersong Tokbi Dun Meipu Rajivan Seira penchun bang longsodar Tokbi tum pensi Japon linpo Pini phai kuni ni phai trokorni por phai kresi pen Phuloni constituency ke parlo Phuloni Harmon Club asa hemalong USUKA Phuloni ro ke seng padupon Bokolia Regional Committee Maipu Subhas Kiling Kachari Pona Mailong USUKA Tiripia Maipu Bibison Teron Kongchun Bang Jintu Hazirika Pendanglok Penang an USUKA Songapan Aning Kachithia Bang Pubang Pietumta Mailong Chitong Dunrinti Mailong Phuloni USUKA ro ke Japon jia tumlake Maipu Jirsong Tokbi Dun Maipu Rajivan Sela Penchun Bang Longsudar Tokbi Tumpensi Japon Linpo Mailong USUKA Maipu Bibison Teron pen Phuloni USUKA rotum aphan arpu tengpen ke claim kedam ponangji arona tang than pare ponsi kuson pensi rada kisung mate kacharli anat kapaprang ponji aphan karjap dunangji mate kachesong pinangji phuthak than pare pon lapen non malom askul tinalong langtari ponangji athe attogono askul along thanbang atum ke than pangkre son dukok titi
lasila hai kelang cari dunjia phanta than pon bibisona hin pen phirang keng no kapachni pon atengke USU ke ya song lake isi khai chi pupe pin dhorom chi pupe pin pen kachari atuma phan karja pidun asong lapen laso song lake racharia nathu kacharap duna song kaliputa than pachini pon 23rd June 2011 aningkan Bukulia rong Sopialong United Students Union of Karbi Anglong mate usuka asong amhang patek dat pen wangbom si piningan bangke ningkan cap susinang plenglo sila ningkan cap susiang bong sami prekja madimlong nilitum hawarame mate regional committee ke sengpon padupon lo si pini le thota me fulunia hawar ke pachari ponja phan usuka fuluni regional committee amhang patek bonsi mate sengpon si nilitum sami pini la bangso amai pu benjenglok chunbang apur sami ke tek pondolo sining khelo je la bangso fuluni hawar sonsuria kisung ke boy ke japon je phan jitu pini jitu ke tek pon jitu la bangso mai pu chunbang menjenglok alang dumsi al bangso farman ka chisong arja thipen chisong bu sining khelo lapen pini amai long nitu bang je semet pe bangke Karbiang long ba bes Karbiang long alo sonsuri kisung ke boy je semet be bang toklang chuki chukamamu ba lahai buthak pedana kisung do silahaya kisung buthak bame kebang jilangar ni arjap thipen ka chisong banji ba se pini amai long che parai pon phuloni pen dirchuna rongpi Karbiang long live tangte pini prime time abirta kala ponsi kang toniklo